Илес, цхьа ши дош ала? Вай доьлхуш ду, короче, цигахь. ДӀадоьлху вай? ДӀадоьдий вай? Гена даха дийзи вай кхин? Ну, гена даха дийзи. Хатта шу со. А? Гена даха дийзи вай? 34 даха дийзи. А? 34. 34. Нормально. Иштта некъ буй? Иза оцу хьажа бе баш. Сан кхуза цӀа хила ма вац. О. Ни разу хила вац. Не знаю, да. Валар тӀа вала вац, а. ХӀунда? Кайф ю-кх. ДӀадоьлла, ау да. Хи ца ийца вай, ца ийцари. МугӀа? Кайф! Анюх, кайф! Ай! Ай, ма вийла азу ди! А да у нас обгонишь! Салам алейкум. Домик мичара?